Республикаҕа 116 баһаарынай массыына кэлиэҕэ. Бу күннэргэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар тимир суол вокзалын аттыгар үөрүүлээх быһыыга-майгыга бастакы түөрдэн алта массыына күлүүһүн туттарыы сиэрэ ыытылынна. Онон мантан салгыы улуустарга, нэһилиэктэргэ баһаарга уоту бохсууга үлэ күүһүрүөҕэ. Екатерина Ефремова кэпсиир. Республикаҕа олус улахан суолталаах тэрээһин Российскай Федерацияҕа ыксаллаах быһыы-майгы министерствота тэриллибитэ 25 сылын бэлиэтээһин иитинэн уонна Саха Республикатыгар баһаарынай сулууспа төрүттэммитэ 198 сылын чэрчитинэн ыытылынна. Это очень значимое событие для именно составляющей противопожарной службы Республики Саха-Якутия. Саха Республикатын правительствота өйөөһүнүнэн уонна олоҕу-дьаһаҕы хааччыйар Государственнай комитет туруорсуутунан Баһаары утары үлэҕэ материальнай-техническэй базаны биир кэмҥэ күүстээхтик тупсарыы олоххо киирдэ. Төрдөн массыына кэллэ бастакы партия, иккис партия билин хаҥа дьыл кэнниттэн тохсунньу үһүс күнүгэр дылы кэлиэхтээхтэр. Уопсай 116 буоллаҕына биһи республикабытыгар бу баһаары утары охсуһууга кинини бу профилактикатыгар үлэҕэ хамнаһы өссө күүһүрдүөхпүт. Кэккэлэччи турбут массыыналар иннилэригэр турар баһаарынай чаастар суоппардара үөрэн-көтөн туран массыыналарын күлүүстэрин туттулар. Бүгүн мантан саҥа массыыналары 16 улуус баһаарынай чаастара сүүрдэн бараллар. Олор истэригэр 9 баһаарынай чаастаах Таатта улууһа киирдэ. Тааттаҕа үс массыына биэрдилэр. Үс Урал хабыстаҥа. Биир Чөркөөх, биир Ытык Күөл, биир Баайаҕа. Мощная абытай быһалаах сүүрэрэ, кэлэрэ-барара туох да абытай барыта электроника игин чараас оҥоһуута элбэх барыта баар. Автоцистерналаах Ураллар сүрүн уратылара кинилэр насостара массыына иһигэр баара буолар. Маннык кыһыҥҥы комплектация баһаарынай сулууспа үлэтин чэпчэтиэҕэ, онтон сиэттэрэн баһаары бохсууга быһаарар оруоллаах мүнүүтэлэри сүүйүү тахсыаҕа. Екатерина Ефремова, Василий Петров, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.